Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Ижкарысь Пичи Пургаозь нырысетӥ категориен сюрес лэсьтэмын луоз. Солы федерал бюджетысь 40 миллиард манет коньдон висъялозы. Выль трассалы проект лэсьтозы ини вуоно арын. Со сярысь ивортӥз сюресъёсъя Росавтодор федерал агентстволэн Волга но Вятка улосвылъёсысь ёзэтэныз кивалтӥсь Ильдар Мингазов Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясен Александр Соловьёвен пумиськылыкуз. Кызьы шуиз федерал управленилэн кивалтӥсез, 500 сюрслэсь трос калыкем каръёс доры сюресъёс нырысетӥ категориен луыны кулэ. Соин ик Пичи Пургаысь Ижкаре нуись сюрес планэ пыртэмын. Та трассаетӥ трос техника ветлэ. Вылӥ ӟечлыкен сюрес лэсьтэмен шудтэм учыръёс но кулэсмозы, оско ӧнерчиос. Дышетонъя учреждениосын кышкыттэмлык сярысь вераськон мынӥз элькунысь терроризмлы пумит ӧрилэн но оперативной штаблэн огъя кенешоназы. Туннэ вань школаосын тылпу потэм сярысь ивортӥсь сӧзнэтъёс пуктылэмын, но быдэстоно ужпумъёс трос на. Кылсярысь, 90 процентэз гинэ дышетсконниос кенеръёсын котыртэмын. Нош видеосӧзнэт но полициез ӧтён кнопкаос ласянь югдур эшшо но уродгес. Соос 19 процентэз гинэ школаосын ужало. Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв школаосты выльдон-тупатъян сметаосы видеонаблюдения тӥрлык пуктонэз но пыртыны косӥз. Удмуртиез азинтонъя 2015-тӥ — 20-тӥ аръёсты планын дышетсконниосты выльдон валтӥсь ужпумъёс радын луоз. Гуртын улӥсь 21 егит семьяослы туннэ корка пуктонлы коньдон басьтыны луонлык сётӥсь свидетельствоос кузьмалозы. Сӥё-дано ужрад ортчоз элькунысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерствоын. Мерлыко юрттэт висъяське гуртэз азинтонъя 2014-тӥ — 2017-тӥ аръёслы чаклам нимысьтыз федерал программа быдэсъяськем улсын. Гурт удысын ужасьёслы кулэяськон бадӟым. Егит ӧнерчиослэн тырмымтэзы шӧдӥське вань ёросъёсын. Нош улон инты котькыӵе егит семья понна одӥгез валтӥсез кулэяськон луэ. Улонни ке вань, со вӧзы мукетыз пумен ватсаське. Нылпиос вордско, уж но шеде. Гуртэз азинтонъя программалэн быдэсъяськемез та ласянь бадӟым юрттэт. Егит семьяослы пуктэм яке басьтэм коркалэн бадӟым люкетэз субсидиен берыктӥське. Кунпуш ужъёсъя министерствоын быръён кампания дыръя но куара сётон нуналэ катрадлыкез утёнъя быръёнъёсъя комиссиослы юрттонъя штаб кылдытэмын. Ӧнерчиос азе ужпум пуктэмын быръёнъёсъя катрадлыкез тӥян, пӧяса лэсьтэм ужкагазъёсты кутон учыръёсты шараян, кандидатъёсты утён. Тодады вайытом, 14-тӥ куарусёнэ Удмуртилы тӧроез но муниципал кылдытэтъёсы ватсаса быръёнъёс ортчозы. Быръёнъёсъя катрадлыкез тӥян учыръёсъя жингыртыны луэ экран вылысь телефонъёсъя. Та нуналъёсы шаерысьтымы участковой ӧриос ужзэс мытӥзы. Удмуртиын соос 1165-ез ялан ужасесь, но 23-ез ог вакытлы кылдытэмын. Шаркан ёросын 31 комиссиос ужало. Туннэ соос понна ужзэс радъяны дышетӥсь аспӧртэм шудон ортчоз. Матэктӥсь куара сётонлы дасяськем улсын сое ортчыто элькунысь но ёросъёсысь быръёнъёсъя ӧриос. Вань избирательной комиссиос лыкто Шарканэ, и татын сыӵе деловой игра, пичи выборъёс ортчытом, озьы-а, мар-а шуом. Пыр-поч ваньзэ быгатом возьматыны, кызьы быръёнъёс мынозы туэ. Тани дыръёсы досрочного голосования сыӵе ӧй вал, туэ со опять луиз. Калык, кудӥз ке уз быгаты 14-тӥ сентябре лыктыны но голосзэ уз сётыны, быгатоз лыктыны досрочного голосования, кудӥз ке 3-тӥ сентябре тӧдьялоз ини, 13-тӥ сентяброзь пыриськыны быгатозы. Гондыръёс, батыръёс, удмурт выжыкылъёсысь но мифъёсысь геройёс — ваньмыз пулэсь. Ува ёросын пу скульптураос лэсьтонъя фестиваль ортче. Россиысь сяна, отчы кунгож сьӧрысь но кибашлыос пырисько туэ. Мар пӧрмытозы 10 нунал куспын мастеръёс, тодӥз но адӟиз Вероника Ваулина. Киосын бензопилаос но тӥръёс, туннэ соос сёто аспӧртэм куара. Татын нырысетӥез калык куспо фестиваль радъяське. Сӥземын со пулэсь лэсьтэм скульптураослы. Нош фестивальлэн темаез — Донды батыр но ву. Малы со озьы нимаське, тодом. Ува ёросын Донды батыр геройзы луэ. Гондырен ожмаськыкуз батыр чылкыт ву юыса кужмо луэ но гондырез ворме. Таӵе мифъя туэ ужало кибашлыос. Соин тросэзлэсь адӟыны луэ гондыръёслэсь, Донды батырлэсь образъёссэс. Фестивале пыриськисьёс пӧлын Алнаш ёросысь мастеръёс но. Кылдыто соос нылкышнолэсь образзэ. «Инву» нимаське милям композициямы. Ужаськом ньыль кузя. Ӟуч сямен верано ке, богиня утренней росы, живых родников нимаське со. Мар со луоз со вот? Ну, тани. Нылкышно образ, нылкышнолэн образэз, да ведь. Инву. Вулэн вуослэн но ошмесъёслэн кузёзы со. Эшшо одӥгез вуэн герӟаськем уж Василий Широбоковлэн. Егит пи фестивале нырысьсэ пыриське. Пияш пичи синпелетъёс, озьы ик крезь лэсьтыны усточи, нош таӵе бадӟым корен ужамез ӧй на вал. Та писпулэсь ми лэсьтом инву мумы, тани солэн макетэз. Кышномурт, солэн киысьтыз бызе ошмес и бераз кыз. Фестиваль трос аръёс ӵоже ортче ке но, туэ гинэ со калыккуспо инлык басьтӥз. Лыктӥзы кунгож сьӧрысь но. 40 мастеръёс пӧлын Даниысь, Выль Зеландиысь кибашлыос. Отын, валамон, писпуоссы мукетэсь, нош татын ужаны ӵектэмын пужым коръёсын. Но в Дании это меньше. Здесь очень большое дерево, 4 метра, это большое. В Дании, может, 2 метра скульптуры делаем. А деревья отличаются в Дании и в Удмуртии? Лучше наши деревья? Конечно, лучше. Ваньзы кибашлыос бычкыосын, кисточкаосын кадь ужало. Син азе ик пу корлэсь пӧртэм образъёс кылдо. Арня-нуналозь соослы 15-лэсь трос скульптураосты йылпумъяны кулэ. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Культура, духовность, общество. Новые вызовы и перспективы» — сыӵе нимын форум ужалоз туннэ Удмурт Элькунысь Йӧскалык театрын. Ужрад ортчоз культуралы сӥзем ар улсын. Форуме люкаськозы элькунысь культура но искусство удысын тыршисьёс. Мылкыд каризы Москваысь министерствоысь но специалистъёс лыктыны, малы ке шуоно, та выллем ужрадъёс Россиын почти уг ортчытъясько, соос тунсыко йӧтӥз милям данланмы, и туннэ ми сыӵе бадӟым дасяськон уж нуиськом со форумез ортчытон ласянь. Туннэ Удмурт йӧскалык театрын «Иженева» калыккуспо фестивальлэн гала-концертэз ортчоз. Отчы пыриськозы Женеваысь Святой Куиньмо черкысь хор, Ижкарысь Пётр Чайковский нимо хор но калык инструментъёсъя «Золотая мелодия» оркестр. Чузъяськозы калык, классик, Россия но Англи черк кырӟанъёс. Проект куинь люкетэн ортчиз. Со кунгож сьӧрен кусыпъёсты тупатонлы умоесь луонлыкъёс кылдытӥз. Кылсярысь, кык кунъёслэн вузкарон палатаосынызы пумиськонъёс радъяськиз. Озьы ик Ижкарын бизнес-кенешонъёс ортчизы. Таин туннэ милям ваньмыз. Нуналды тунсыко мед луоз. Ӟеч луэ.